Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa dengan saya Sagon Tumehu. Semoga kita diberikan banyak rezeki, banyak ilmu, kesehatan. Amin ya robbal alamin. Sahabat, ini ada cokis yang katanya tidak bisa dingin. Nah, dari itu mari kita sama-sama cari apa permasalahannya. Mudah-mudahan tidak berat. Apakah freonnya, apakah mesinnya yang tidak bisa jalan atau beroperasi secara normal. Oke, langsung saja kita eksekusi. Iya, kita eksekusi dulu. Nah, ini ambil ampere meter kita atur. Iya, oke. Ampere kita cantolkan. Iya. Oke. Setelah itu kita coba untuk memprediksi kira-kira apanya yang tidak bisa menyebabkan cokis ini nggak bisa dingin. Kita swab dulu. Iya. Swab. Colokan ini swab. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, sudah 0,8. Oke sahabat, setelah kita tambah kapasitor, tadi kasusnya tidak mau startnya bermasalah, tapi setelah start ampernya bagus. Nah, sekarang kita tes dengan mencoba dengan tambah kapasitor 5 mikro. Kita coba, kita colokkan lagi. Apakah mau start? Iya. Oke. Iya. Sekarang ampere turun. Setelah kapasitor. Nah, sambil menunggu waduh, ada ngepel bagaimana ini?
Oke, ini ampernya bagus 0,6, tadi 0,98, 0,6 bagus, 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 bagus. Oke, sambil menunggu. Iya, sudah mau panas. Oke, ini kapasitor 5 mikro. Iya. Enam koma delapan. Tengok yang sini. Oke. Yes. Nah, amper 6,9.
Oke, tadi cokes ini kasusnya kompresor nggak mau start, startnya susah. Setelah kita bantu dengan kapasitor 5 mikro, ternyata alhamdulillah mau start dan ini sudah jalan normal. Oke, terima kasih.